A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Longx hnyouv haic dongh wuov mbuo zanc-zanc la'kuqv koi mbuo mienh waac daaih muangx. Mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, yiem gorngv waac nyei ga'naaiv yiem Facebook gu'nyuoz yaac maaih mbuo mienh nyei waac. Se gorngv mbuo koi gu'nyuoz muangx yaac haih muangx duqv jiex daaih nyei, mbu'ziex hnoi mbuo yaac muangx duqv nyei orqc. Liuz mbuo yaac haih zorqv cuotv daaih, zorqv njiec daaih siou jienv haaix zanc mbienc haaix zanc muangx yaac duqv. Fai mbuo haih koi, haih bieqc gu'nyuoz YouTube mingh. Yiem naaic mbuo yaac haih lorz duqv mbuo mienh waac muangx nyei oc. Se gorngv mbuo mbienc haaix norm dorngx, mbuo gunv longc wuov nyungc ga'naaiv muangx. Naaiv se tong fienx bun mbuo duqv hiuv gorngv, se gorngv meih nyei 收音機 waaic fai nziaaux la'haiz maiv nangc nqaengc fai zoux bun mbuo muangx deix yaac haiz maiv nangc cing-coqv nor, mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv mbuo gunv zorqv daaih lorz mbuo mienh nyei waac. Heuc fu'jueiv tengx mbuo lorz yaac duqv nyei orqc. Liuz mbuo liouh jienv zanc-zanc muangx duqv nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux fu'jueiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv, benx da'yietv kang oc. Fu'jueiv hnangv haaix nor benx Tin-Hungh nyei fuqv, aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv oc. Ih zanc nor mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv mingh tong ging. Maaih deix se gorngv beiv hnangv yie lorz nyei dorn, lorz mv buatc, liuz naaic gaax ninh nyei die, mv buatc jiex haaix mi'aqv. Ninh die gorngv, fu'jueiv mingh tong ging aqv loh, meih corc se yiem naaic lorz. Bun cing gorngv fu'jueiv mingh go haic aqv, mingh lauh haic, mingh taux haaix mbuo zungv hiuv mingh tong ging nzengc mi'aqv wuov nyungc wuov. Mbuo mienh gorngv tong ging se bun cing gorngv go haic zungv hiuv duqv yiem haaix, taux haaix norm dorngx orqc. Naaiv se mbuo mienh nyei waac oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Tin-dorngh zaangc Diex, hlang jiex njang-laangc nyei hungh. Ninh gengh korv-lienh koi jienv tin-dorngh nyei gaengh. Ganh daaih sienx Ziouv, goiv hnyouv ninh njoux duqv meih, haih diuc daaih haeqv kuonx hnyouv, ganh daaih lorz Ziouv Yesu. Maiv dungx haaix lauh, haaix dauh gorngv oix duqv njoux. Maaih Ziouv nduqc dauh haih mienv nzengc meih nyei zuiz. Tin-dorngh za'gengh nzueic haic, maiv maaih dorngx beic. Ganh deix daaih lorz Njoux Ziouv, dungx zuqc taux nqa'haav laai. Haaix dauh maiv daaih kaux Ziouv Tin-Hungh njoux nor, gengh korv-lienh haic taux Ziouv buonv gaengh nyei hnoi. Yie gengh tov mbuo yietc zungv goiv hnyouv sienx Ziouv. Ziouv tengx nzaaux nzengc meih nyei zuiz, maiv dungx aengx zingh tuix bouh. Tin-dorngh Zaangc Diex dorh ziec cing-nzengc nyei mbuo, njoux duqv yie mbuo leiz ndutv juangc orv wuov dauh. Ziouv gengh njang jiex, yietc liuz yaac maaih hungh lingh. bun mienh taaih meih nyei mbuox, gengh dor-ziec Tin-Hungh hnamv mbuo. Haaix dauh meih daaih kaux Ziouv Tin-Hungh njoux nor, gengh korv-lienh haic taux Ziouv buonv gaengv nyei hnoi. Yie gengh tov mbuo yietc zungv goiv hnyouv sienx Ziouv, Ziouv tengx nzauh nzengc meih nyei zuiz, maiv dungx aengx zingh tuix bouh. Tin-dorngh Zaangc Diex dor-ziec cing-nzengc nyei mbuox, njoux duqv yie mbuo leiz ndutv yuangc orv wuov dauh. Ziouv gengh njang jiex yietc liuz yaac maaih hungh lingc, bun mienh taaih meih nyei mbuox, gengh dor-ziec Tin-Hungh hnamv mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux fu'jueiv fai jauv-fiqv naamh nyouz benx Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo yie gorngv taux fuqv mv joux waac, dauh dauh mienh oix longc fuqv. Mbuo mienh nyei biauv nzengc-nzengc naetv fuqv wuov joux waac. Fuqv taux ninh mbuo zorqv naaiv joux Janx-Kaeqv nyei waac daaux nzuonx daaih dox jienv mbuo nyei gaengh gu'nguaaic maengx. Mbuo nyei gaengh-zouc nqa'haav i bung mbuo yaac naetv jienv nzaangc dongh waac zoux bun mbuo hmuangv doic horh nor nyei yiem duqv fuqv, zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh, zoux haaix nyungc yaac wangc, zoux haaix nyungc yaac ziouc nyungc waac, mbuo zengx jienv mbuo ganh butv zoih duqv fuqv duqv loqc. Liuz, mbuo aengx zorqv fuqv wuov joux waac dox jienv mbuo nyei gu'nguaaic gaengh gu'nguaaic maengx. Maaih deix fuqv corc se mv gaux, mbuo aengx zorqv fuqv taux fai fuqv taux aqv, fuqv njiec mbuo nyei gaengh ndaangc, fuqv bieqc mbuo nyei gaengh mbaeqv gu'nyuoz, bieqc mbuo nyei biauv gu'nyuoz mi'aqv, bun cing gorngv mv buonc mienh yangh naaiv jiex za'gengh zoux haaix nyungc yaac duqv aqv, zinh nyaanh yaac mv dangx, mv caa zuqc haaix nyungc, bun mbuo maaih fuqv maaih loqc nyei mienh. Naaiv se benx fuqv mbuo dauh dauh mienh zungv oix, benx longx nyei sic, longx nyei ga'naaiv. Haaix dauh yaac oix haic fuqv. Meih mingh maaic gong nyei ziangh hoc, meih duqv gong-zinh, naaiv se benx zingh nyeic, benx yietc nyungc dongh waac mbuo bietv daaih. Mv baac se gorngv mbuo mv duqv mingh zoux gong, mv duqv mingh maaic gong, mv baac mbuo duqv nyaanh, naaiv se benx en-zingh, benx yietc nyungc en dongh waac mbuo maiv horpc zuqc duqv, mv baac mbuo duqv daaih. Haaix dauh zoux fuqv nyei gorn-nyuonv? Ging-Sou gorngv taux fuqv se yiem Tin-Hungh daaih. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv se yiem gu'nguaaic daaih. Nyungc baav ih zanc mbuo buatc se haaix jangx mv zeiz nor, mv baac gengh zien, nqa'haav hingv mbuo ziouc hiuv aqv. Gorngv naaiv za'gengh zeiz nyei benx fuqv. Tin-Hungh jiez gorn bun mbuo nyungc-nyungc se longx nyei. Dongh jiex daaih mbuo duqv buatc taux yiem E^nden Huingx gu'nyuoz zeiz nyei saah? Aa^ndam ganh yiem gu'nyuoz huingx gu'nyuoz nyungc-nyungc longx nzengc, jiem nyaanh maaih nzoih, ndaang nyei jaaix nyei ga'naaiv la'bieiv-nzueic nyungc-nyungc maaih nzengc. Wuom biouv biangh la'maeng la'miev, saeng-kuv hieh zoih nyungc-nyungc longx nzengc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv hnangv naaic bun ninh. Yiem E^nden Huingx gu'nyuoz nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc longx, maiv maaih ciouv nyei ga'naaiv, maiv maaih haaix nyungc zoux hoic mienh. Laanh maiv haih hoic laanh, nyungc-nyungc zoux kuv doic. Yietc hnoi maiv maaih yietc nyungc benx gamh nziex nyei sic. Mbuo mv zuqc mbungh, mv zuqc simv, weic zuqc nyungc-nyungc zoux kuv doic. Meih mbienx yie, yie mbienx meih. Saeng-kuv hieh zoih, gaengh gueiv, yietc zungv zungv benx laanh mbienx laanh. Nyungc-nyungc Tin-Hungh bun daaih nyei ga'naaiv se longx haic. Fu'jueiv hnangv deix nor haih benx Tin-Hungh nyei fuqv. Gorngv taux fuqv se beiv hnangv mbuo dorng liuz jaa, mbuo maaih jaa nyei mienh, mbuo qiemx zuqc fu'jueiv. Se gorngv mbuo dorng jaa daaih mv maaih fu'jueiv, mbuo za'gengh haih nzauh zeiz nyei saah, haih maiv lamh hnamv dorngx. M'sieqv dorn haaix zanc yaac haih hnyouv mun jienv weic zuqc mbuo maiv haih maaih gu'nguaaz. Aengx yiem Ging-Sou nyei ziangh hoc, haaix dauh m'sieqv dorn mv haih maaih gu'nguaaz nor, ninh gorngv, Ziouv mv bun yie maaih gu'nguaaz, yie cingx daaih mv haih maaih gu'nguaaz. Ziouv jangx taux haaix dauh m'sieqv dorn liuz, Ziouv bun ninh maaih, ninh ziouc haih maaih daaih. Naaiv se benx fuqv nyei jauv. Yiem Ging-Sou gu'nyuoz dauh dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh bun ninh maaih, ninh ziouc haih maaih. Tin-Hungh mv bun maaih nyei mienh maiv haih maaih. Hnangv naaic bun cing gorngv fuqv se yiem ninh daaih. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih jaa nyei mienh, ih jaax hnoi maaih deix fu'jueiv zoux mv ziangh horngh, njiec mungv mingh doqc sou, njiec mungv mingh caux janx yiem, mingh zoux gong, mv gaengh maaih jaa, mv baac mbuo zoux sic mv ziangh horngh, mbuo mv yiem cing, mbuo haih maaih gu'nguaaz. Naaiv norm ziangh hoc gu'nguaaz se haaix jangx haih hoic zuqc mbuo. Mv baac gengh zien nor, naaic se benx yietc norm fuqv. Da'faanh meih muangx Ziouv nyei waac, ei ninh nyei ziangh hoc nor, nyungc-nyungc benx longx nyei sic nzengc. Se gorngv Tin-Hungh mv bun, mv maaih haaix dauh haih noic duqv, weic zuqc fu'jueiv se benx mienh, benx maaih maengc nyei ga'naaiv. Ging-Sou ninh hnangv daaih nor gorngv, fu'jueiv, mbuo nyei naamh nyouz benx ninh nyei fuqv, ninh nyei en. Ging-Sou gorngv, naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc. Yungz daaih nyei fu'jueiv benx ninh nyei zingh nyeic. Mienh hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc yungz nyei naamh nyouz se hnangv forng-cang yiem mborqv jaax baeng nyei buoz. Maaih forng buangv forng-ndongh nyei mienh orn-lorqc haic. Yiem zingh gaengh caux win-wangv dunx sic nyei ziangh hoc yaac maiv zuqc nyaiv. Naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc. Meih mbuo ganh duqv buatc nyei fai? Ziouv bun daaih se mv zeiz mbuo ganh oix maaih fai maiv oix maaih. Tin-Hungh bun i hmuangv mienh dorng jaa duqv daaih nyei buonc zingh nyeic. Lomh nzoih ceix, lomh nzoih tengx jienv horv, tengx jienv dorh, tengx jienv piun, tengx jienv horv, hlorpv taux hlo daaih. Mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo ziouc hnangv wuov nor duqv. Fu'jueiv se benx haaix jangx nzipc torngx mienh. Mbuo mv haih yietc liuz henv, mv haih yietc liuz guai, yaac mv haih yietc liuz nernh. Mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo haiz nyungc-nyungc mbuo haih zoux nzengc. Mbuo mv qiemx zuqc fu'jueiv. Haaix dauh maaih fu'jueiv nyauv deix, butv baengc deix fai nyienz deix, mbuo haih hemx fu'jueiv zoux mbing. Maaih deix mbuo hemx fu'jueiv zoux janx-daic cung, janx-daic mbing-dorn. Mienh muoz-doic, mbuo ganh hnamv longx, mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei gu'nguaaz-fun benx Ziouv nyei fuqv nyei fai? Aav dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziangh maengc jiex daaih kungx buangv nzauh wangc, za'gengh kouv haic. Kungx qiex jiez baengh orn maiv maaih, loz-maengc jiex daaih buangh kouv ziex dorh. Loz-maengc gengh nzauh, maiv maaih haaix dauh tengx yie baengh orn. Maaih hnoi nor, maaih mienh daaih gorngv, sienx Yesu nor, lingh wuonh duqv njoux. Laengz zingh Yesu njoux yie nzuonx daaih hnyouv baengh orn haic. Ziouv Yesu ganh daaih njoux mbuo, ziux gouv nziex namv caux korv-lienh. Bungx hnyouv Ziouv nzengc, cingx maiv dorngx kaux weic Ziouv nyei en. Nzauh meih Ziouv korv-lienh, Yesu hnamv mienh tengx mbuo jaiv nzauh huaang. Kungx Yesu hnangv jouh zuiz-mienh aengx ceix baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn ceix baengh orn tengx mbuo wuov dauh. Sienx Ziouv Yesu haaix zanc buangh zuqc se hnyouv maiv nzauh. Ziouv hnyouv jangx yaac zoux hnyouv ndau, maiv gunv haaix dauh Ziouv hnamv fih hnangv. Kungx Yesu hnangv njoux mbuo lingh wuonh yietc liuz maiv daic. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Singx Lingh daaih goux jienv mbuo nyei maengc. Buangh zuqc kouv naanc maiv ziouc gouv mangc dorh jienv mbuo nyei maengc. A'hneiv haic duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh nyei biauv. Zien yietc liuz baengh orn. Kungx Yesu hnangv njoux zuiz-mienh aengx ceix baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn ceix baengh orn tengx mbuo wuov dauh. Sienx Ziouv Yesu haaix zanc buangh zuqc se hnyouv maiv nzauh. Ziouv hnyouv jangx yaac zoux hnyouv ndau, maiv gunv haaix dauh Ziouv hnamv fih hnangv. Kungx Yesu hnangv njoux mbuo lingh wuonh yietc liuz maiv daic. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Singx Lingh daaih goux jienv mbuo nyei maengc. Buangh zuqc kouv naanc maiv ziouc gouv mangc dorh jienv mbuo nyei maengc. A'hneiv haic duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh nyei biauv. Zien yietc liuz baengh orn. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux fu'jueiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv. Domh mienh jiemc kouv ga'naanh nyei mv baac ninh mbuo haih maaih fu'jueiv. Liuz nzengc-nzengc camv mbuo mangc gaax maaih fu'jueiv camv nyei mienh benx ndo waac ga'naanh nyei mienh. Faix nyei ziangh hoc fu'jueiv nyopv-nyopv muonc nyei ziangh hoc, mbuo buatc kouv nyei, la'nyauv nyei. Mv baac se gorngv fu'jueiv hlo daaih, cou nzengc, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong zoux, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jaa. Maaih deix domh mienh fu'jueiv yietv hlo daaih, mbuo cingx daaih fong, mbuo cingx daaih kuh yiem deix. Aav dangh fu'jueiv haih hnamv nor, mbuo cingx daaih maaih dorngx kaux. Hnangv haaix nor yaac baac, mbuo maaih fu'jueiv mbuo gauh maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo mv dungx kungx hnamv taux ih zanc minc zinh nyei ziangh hoc. Ih zanc mbuo maiv oix la'nyauv, ih zanc mbuo maiv oix guangc njormh jaax, ih zanc mbuo mv oix feix mbuo nyei qaqv mingh dorh yietc dauh fu'jueiv, ih zanc mbuo maiv oix njiec buonv, maiv oix njiec ziangh hoc, maiv oix uix yietc dauh fu'jueiv weic mbuo haih njien-njien nyei youh nyei yiem. Oix nyanc haaix zanc nyanc, oix bueix haaix zanc bueix, oix haaix zanc jiez sin yaac sueih yie. Mv zuqc maaih fu'jueiv dongh wuov nyauv zorv buoz-zaux. Naaiv se mbuo ganh hnamv daaih douh mbuo ganh duqv longx. Fu'jueiv mv haih yietc liuz zoux fu'jueiv, ninh mv yietc liuz daaih nyauv meih. Da'faanh meih longc hnyouv nyei dorh yietv hlo deix, dongh meih zoux mv taux, zinh ndaangc lunx meih henv nyei ziangh hoc meih mv qiemx zuqc, haaix jangx mbuo zungv mv oix bangc fu'jueiv nor, mv baac meih gox daaih, meih daaih biaux mv ndutv, meih qiemx zuqc fu'jueiv, meih nyei hnyouv yaac oix maaih fu'jueiv yiem hlen naaiv mv nzunc aac. Maaih deix mienh, mbuo ganh mv haih maaih, mbuo haih mingh hlorpv daaih zeiz nyei saah? Mbuo mienh nor haaix dauh yaac baac, mbuo mv haih maaih, mbuo yaac mingh hlorpv duqv nyei. Hlorpv daaih dorh taux benx mbuo nyei fu'jueiv. Fu'jueiv hlo daaih ninh daaih buatc mbuo zoux ninh domh mienh. Se gorngv meih hnangv naaic hnamv, meih nyei hnyouv yaac za'gengh hietv hnyouv nyei fu'jueiv nor, fu'jueiv ganh yaac za'gengh haih hnamv, hlo daaih ninh yaac mv guangc meih. Dongh mbuo mau, dongh mbuo maaih baengc, dongh mbuo gox nyei ziangh hoc mbuo maiv haih dongz aqv. Dongh naaiv norm ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv fu'jueiv za'gengh jaaix. Mbuo qiemx zuqc fu'jueiv yiem nqa'haav fatv nyei, mangc jienv mbuo, zunc deix baav nzuih, bun ninh mbienx mbuo. Maaih haaix nyungc mbuo yaac zuqc kaux bangc fu'jueiv. Mbuo mv zuqc zuov mbuo gox nzengc lorqc. Mbuo mv hnangv zinh ndaangc nor yietc liuz henv, nyungc baav qaqv mbuo mv maaih. Mbuo nyei m'zing ih zanc yaac hnangv zinh ndaangc nor mbienc, oix cunx sim yaac kouv, oix jiez sin yaac aav dangh oiv oiv, oix zueiz njiec yaac oiv oiv, jaaiv mun buoz-zaux mun. Naaiv se gorngv taux mbuo mienh mv haih yietc liuz hetv, mv haih yietc liuz lunx, yaac mv haih yietc liuz nernh. Bun cing gorngv mbuo qiemx zuqc bangc siang-baan nyei mienh. Siang-mienh cuotv seix daaih weic borqv jienv mbuo nyei yietc kang nyei mingh, dongh taux ziangh hoc mbuo maiv zuqc nyauv fu'jueiv nyei jauv, taux naaiv norm ziangh hoc mbuo oix zuqc nyauv fu'jueiv, weic zuqc fu'jueiv oix zuqc mingh lorz bun mbuo, oix zuqc taanx mbuo. Longx ciouv yaac baac maaih mbuo ganh nyei fu'jueiv gauh yaauc. Se gorngv mbuo mv maaih mbuo fu'jueiv buonc, taux ziangh hoc meih mv haih dongz, taux ziangh hoc meih butv baengc daaih, oix mingh ndie-biauv mingh lorz ndie-sai, cie yaac mv maaih, yaac maiv mienh haih niouv. Mbuo zuqc mingh lorz laangz zaangc nyei mienh, mingh la'nyauv ninh mbuo. Taux ziangh hoc meih gengh kouv, meih mv haih taanx mv dongz, zoux haaix nyungc yaac zoux mv dongz, taux naaiv norm ziangh hoc, meih ndongc haaix meih zungv oix qiemx zuqc fu'jueiv. Yie buatc maaih dauh m'gux nor, lunx nyei ziangh hoc ninh ba'laqc cimx ba'laqc laic. Ninh mv maaih fu'jueiv ninh yaac mv dorh mienh nyei daaih hlorh. Hlorpv daaih ninh yaac mv maaih hnyouv zorngh, mv maaih hnyouv daaix fu'jueiv. Mienh daaih caux ninh yiem yaac yiem mv duqv, oix zuqc biaux. Faix faix nyei ziangh hoc ninh hlorpv daaih, ganh hlorpv daaih ninh yaac siev duqv bun nyanc, ga'qiex guaix nyei, dorh mv hlo daic mingh ninh ziouc mv lorz. Naaiv norm ziangh hoc haaix jangx ninh mv qiemx zuqc haaix dauh, mv baac ih zanc ninh gox daaih ninh qiemx zuqc fu'jueiv. Ninh buatc mienh maaih hmuangv doic, fu'jueiv njorqv njorqc nyei, taux jiex hnyangx fu'jueiv nzuonx nzengc daaih weih weih nyei buangv nzengc hnaangx dieh. Aav dangh yietv hnangv norm hnoi duqv kungx fu'jueiv yaac mbiouh mbiouh nyei nziaauc tiux mingh tiux daaih. Mv zuqc ninh buatc fu'jueiv jaaix aqv. Jaaix se dongh wuov ninh maiv haih dongz nyei ziangh hoc. Mv baac dongh ninh haih dongz lunx nyei ziangh hoc ninh buatc fu'jueiv se benx la'nyauv nyei ga'naaiv. Ninh buatc maiv zic haaix nyungc, uix korv-fiqv hnaangx, siev mv duqv bun nyanc, siev mv duqv mbuo ganh, mbuo dorh mv duqv yietc dauh mienh hlo daaih. Hnangv naaic mbuo haih maaih gu'nguaaz nyei mienh, mbuo haih maaih fu'jueiv nyei mienh, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mbuo longx-longx nyei dorh, longx-longx nyei fiqv fu'jueiv. Mv baac mv zeiz gorngv dorh longx ziouc mv dungx mborqv, mv dungx hemx, mv zeiz oc. Se gorngv zoux maiv horpc, meih oix zuqc jatc, meih oix zuqc wuotv, oix zuqc njaaux nyei. Oix njaaux fu'jueiv bangh faix nyei ziangh hoc njaaux, mv dungx zuov taux ninh mbuo hlo daaih. Mbuo mienh nor maaih joux waac haaix zanc gorngv, fu'jueiv faix haic mv hiuv haaix nyungc, fu'jueiv maiv gaengh hiuv haaix nyungc. Mienh muoz-doic, fu'jueiv naaic ninh mbuo yangh yinh, ninh mbuo zaah mangc liuz yiem ga'sie ninh zungv hiuv nyei. Ndortv ndau daaih ninh hiuv duqv aqv. Hnyouv sie ninh oix zuqc lorz nyanc, ninh oix zuqc nyiemv. Kouv nyei ziangh hoc ninh yaac nyiemv mbuox meih. Meih ei ninh nyei fai maiv ei fai, haaix norm dorngx horpc mv horpc, meih maiv bangh faix nyei ziangh hoc wuotv nor, hlo deix meih wuotv mv daaih oc. Hnangv nor gorngv hnangv ndiangx. Ndiangx naaic, meih oix wuotv ninh, niouv ninh hnangv haaix nor benx haaix nyungc fangx zeiv nzueic, meih bangh ninh lunx nyei ziangh hoc, faix nyei ziangh hoc meih gaanv wuotv jienv mingh. Meih oix bun ninh nzenc haaix diuh hlieqv, nzenc haaix diuh ndiangx, haaix norm pangh, meih waan jienv ninh dueiv mingh, ninh daaih gunv zoux gunv nzenc jienv mingh, nzenc jienv mingh. Mv baac da'faanh meih zuov taux ninh gox daaih, meih se mingh ciev aqv. Meih baeng ninh ziouc haih nauv, haih dangx, zoux maiv duqv aqv. Mbuo mienh hnamv fu'jueiv, mbuo haih cong fu'jueiv, mbuo haih bouc fu'jueiv, bouc waaic, cong waaic. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc njaaux, oix zuqc mborqv. Mv baac mborqv se mv zeiz longc ga'qiex. Qiex jiez daaih maaih haaix nyungc nanv haaix nyungc longc haaix nyungc mborqv, mbuo mv zeiz hnangv nor zoux. Mbuo oix zuqc longc hnamv, longc korv-lienh fu'jueiv nyei wuov diuc eix leiz njaaux ninh mbuo, mborqv ninh mbuo, bun ninh mbuo jamv fingx, bun ninh mbuo haih maaih hnyouv goiv nzuonx daaih zoux kuv fu'jueiv. Maaih fu'jueiv nyei mienh se benx yietc nyungc duqv domh zingh nyeic yiem mbuo nyei biauv. Haaix buonc mienh mv maaih fu'jueiv, haaix zanc yaac sekv-sekv nyei nor, mv buonc mienh za'gengh nzauh aqv. Weic zuqc mbuo yietv gox njiec daaih, mv maaih siang-mienh cuotv daaih. Mv baac haaix buonc mienh ih zanc mbuo buatc mbiouv mbiouh nyei, caeng-caeng ngaengv-ngaengv nyei, mv baac diex fu'jueiv yietv hlo daaih, domh mienh za'gengh maaih ziouv, maaih lamh hnamv dorngx. Meih longc haaix nyungc dorh fu'jueiv? Meih longc haaix nyungc eix leiz dorh fu'jueiv hlo daaih yie mv hiuv. Mv baac oix mbuox meih gorngv, fu'jueiv se benx Ziouv nyei fuqv, Ziouv bun daaih. Weic zuqc maaih maengc nyei ga'naaiv se yiem Tin-Hungh daaih, mv zeiz yiem mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh haih zoux nyei ga'naaiv nyungc-nyungc mbuo zoux duqv cuotv, mv baac maiv maaih maengc, maiv haih tauv qiex, maiv haih hlo nyei ga'naaiv. Ziouv bun nyei ga'naaiv se benx maaih maengc, haih tauv qiex nyei ga'naaiv, yaac haih hlo daaih. Maaih fu'jueiv nyei mienh oix zuqc laengz zingh Ziouv, yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv fu'jueiv za'gengh jaaix haic, maaiz mv duqv, yienc mv duqv, benx ndau wuov mbuo zungv maiv haih funx maiv cuotv ninh nyei jaax-zinh, za'gengh jaaix. Naamh nyouz se benx Ziouv bun nzipc nyei buonc. Yungz daaih nyei fu'jueiv benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mbuo jangx jienv naaiv norm dorngx nor, mbuo ziouc a'hneiv, mbuo ziouc njien-youh dongh mbuo maaih fu'jueiv bun mbuo dorh, maaih guaav fun bun mbuo hlorpv, mbuo zuqc a'hneiv norm dorngx. Mbuo mv dungx ei ga'qiex la'guaih nauc-nauc la'guaih hemx, ga'doqc ga'doqc nyei hemx, hemx corc mv ndongc haaix. Mbuo mv dungx heuc lungh heuc ndau nyei zaaux. Mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh fu'jueiv zuqc domh mienh zaaux liuz, wuov dauh fu'jueiv za'gengh aqc duqv zoux mienh, aqc duqv zoux mv jiex mienh. Ninh nyei maengc yaac aqc duqv zoux haaix nyungc yaac zoux maiv haih jiex, weic zuqc domh mienh zioux ninh mbuo. Maaih deix domh mienh qiex jiez fu'jueiv, noic mv duqv ga'qiex fiu, mbuo heuc lungh heuc ndau nyei hnangv naaic zaaux mbuo ganh nyei fu'jueiv. Mbuo hiuv nyei fai, domh mienh maaih hatc maaz ceix fuqv fu'jueiv, domh mienh maaih hatc maaz buang waac ninh mbuo, domh mienh yaac maaih hatc maaz zioux mbuo ganh nyei fu'jueiv. Meih oix meih fu'jueiv duqv fuqv fai oix bun meih fu'jueiv zuqc zioux? Naaiv se yiem meih ganh. Meih ganh ginv duqv nyei, Ziouv oix tengx jienv meih. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc hnangv naaic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Ziangh maengc ih hnoi a'hneiv baengh orn, maaih Ziouv zoux gorn meih zuqc nzauh aqv. Njien-youh gauh niaa, sienx Ziouv duqv Ziouv gouv mangc. Njoux Ziouv nyei hnamv za'gengh cing-nzengc nyei hnamv. Sienx liuz Yesu duqv mingh tin-dorngh, yiem jienv tin-dorngh maiv zuqc nzauh huaax. Sienx Yesu daaih ziangh maengc njien-youh gengh camv. Njoux Ziouv laengz hnamv, laengz waac yietc liuz bun mbuo. Ziangh maengc nqa'haav Ziouv laengz waac duqv longx. Ziouv oix gouv longx, ziangh maengc duqv longx yiem Ziouv Tin-Hungh. Kungx Ziouv ganh hnangv, njoux meih aengx ceix baengh orn. Orn-lorqc se yiem Ziouv daaih, lingh wuonh maiv nzauh. Ziangh maengc ih hnoi a'hneiv baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn njoux yie wuov dauh. Maaih gunv yiem haaix, ziangh maengc yaac maiv zuqc nzauh. Tin-dorngh nyei biauv yietc liuz njien-youh baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.